passati, yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Appakante manussesu ye janā pāragāmino, athāyaṃ itarā pajā tīramevānudhāvati. Ye ca kho sammadakkhāte dhamme dhammānuvattino, te janā pāramessanti maccudheyyaṃ suduttaraṃ. Taṃ dhammaṃ vippahāya sukhaṃ bhāveta paṇḍito. Uggā anugamā dhammaviveke yattha-dūramaggagābhiratimiccheyya, hitvā kāme akiñcano pariyodapeyya attānaṃ khettakalesehi paṇḍito. Yesaṃ sambodhiyaṅgesu